kutoka kwa hizo sana zuri kabisa masana itu dabaina logo so batunda dinyanje oi waksiga kuti waksiga umwe oi waksiga umwe ko sana dizat Fourth Industrial Revolution limeneo ndivyo ikusika muntu nafahamu katiliza asaduke chimodzi ndi technology choni gachina ni mauza atwena ku mwawo ndikuona kuti choni gachina chimene akufuna kuti munthu akhale kuti azimpanga surveillance ndati kukulondolola kuwasa makuona kuti wose mmene kuyenda Mwana kali chinocholinga chine limodzi inofuna business ndi nkhani ya mandatory Sunday worship. Makandivanga chifano maganizo kuti hata zomba ndisina peshali. Hello. Ni bakani ya? Ifa amona sana ndo cholinga yake ni watu abwadi amrani nambiye. Koma nafasi zomba zimene yachikulira dziko wake. Kuti akwena saa kupika. Force kunene nana kuzakhala. Inekalikaa shati recognition kiningani? Koma ndikuona kuti njira inanso yachidule imene yanga nakukunika kati kumadzokolo simene uli. Ndikachona kwezonetse kudawa. Sunday alikuwa aula taona. Basi ngona phone kwera. Kuti malamulo simdave. Ndio manje muri kunyanja. Sibula sabata. Sabata kwamba basi mpaka kuimba jamani. Zikuela. Chapter 2 chimene chiso chomaliza chakazwano. Ndondomeka yatsopano yoyendetsera dziko yatani Yafika. Tikamaliza chapter chimenechi kuti zimene tinakonza ino takubatsana. Koma siku tino tamaliza zilipo. Kwa funga zako zasiko njira tsogolo tiza kuziraso zine. Komadi hai kumabedogo tiko zokana upacha. Koma funa fuse session hii tipise kumabedo kuti no ya. Tikomaliza no problem kusapo za kusema. Ngaro ina kozero mwangu suka bake. Mambo leo bake. Ndondomeka yatsopano yoyendetsera dziko yatani Zida atatawa mapa Khaila afe ametupiliza mfuzo wake uzima kuliza utakula uzekulele naso Yesu Kristo. Amen. Ndondomeka yatsopano abaita roho chinedukangaliza nanyo kutsogolo ndi the final test kamene kuti yesero yomaliza maisomaliza amene tizakhale moyo andipetsera fano likazayimikidwa likati fano yimikidwa ndikwakula mwa sikulenda zokuzayimikidwa fano lemene koma akadzayamba kukakamiza kuti alandire chilemba cha chilombo ndimafana kuzayona pamene tizakhale moyo ndimesere bwinolomwe akamene tizakhale moyo test imene chayo yesere imene chayo ndimene mulungu adzagwiritse ntchito kudziwira kuti mumpezeko ufumu wakumwamba kapena ayi. Hello? Yesere imene adzagwiritse ntchito ndisatero matipese tikalakwa ufumu wakumwamba wakidala
chifukwa amene anafe before that time yeserawo sikhalatiyo siyafa koma amene chilipezi chili yani ili moyo kuti tikapezeka ufumu wakumwamba condition yake izakhala kuti tikonze zilizo mwenje yenese loweza mpeza na mwina aliyense pepa leza mdani idzapeza kuti ailembe pepa lalija pakana ndani kwandira kayani pene Mulungu akawubiri ntchito chifukwa Mulungu wa free will hello sakakamiza mphete ndi amapereka yesero kuti aone kuti umandikonda ndivene muonetse nenga Mulungu makonda ali kuti ndifa genuine Christian cha genuine kai menelo sizakwatira atumvana kati izakhonza angagira za mbojongo okay fine uyu awana Mulungu amene akukhonzawo azakakulandira chisindikizo chenani cha moyo amene afunakwa akulandira mark of the beast. Imeneyo the final test. Chihunguzo 13 verse 16 ndipo chichita kuti onse anga ang'ono ndida kapena aja ndida kapena da ndida mwenjera wina aliyese mwenjera ina yose alandira chani pacha kapena pacha imene the national Sunday chipembedzo chabodza chinokakamiza ngati chapa Daniel chapter 3 mwachikumbukire sadayikika fano ku chidika cha Dure verse 17 ndikuti munthu sangakhoze kuta kugula kapena kuta kugulitsa koma yekha wakukhala nacho chani chilembo kapena cha na chilombo kapena cha nambala. So apa Bible ndikuti kufunzisa kunena kuti pali chazambiri sarana zimene azagwise ntchito kuti ulandire cha chilembo kuti ukakamizike koma pa njira zonsezo limene tchwidwa pa njirachi ndikula lero Mulungu adaona kuti chida chofunikira chimene sarana azagwiritse ntchito atuwandarani ndawulire zakakanyona ndikuda manje yana kanyaja ndala hello atikola kumbali ya ndala atikola kumbali ya ndala chifuna ke mujo tsokolo akuti michizoya akuti zakale zizara zabwerezedwa chipembedzo chabodza chidzarani chidzatukulidwa tsiku loyamba pa Sabata moyo nayo kapena kuti ya Sunday tsiku lawamba loyenera kumagwiramo ntchito losabadulika mu njira ina iliyonse lizakhazikitsidwa ngati fano linayimikidwa ku Babulo. Anthu uliwonse ndi zilankhulo ndi anthu adzalamulidwa kulambira Sabata yani labodza. Mwana kuti azakakamiza wina aliyense kuti alambire Sabata yani labodza. Zimene zikubwera ma Protestant akugwira mobisa kuti abweretse Sunday pachani patsogolo zimene akuchita kunopo monga anachitira Roma. Nendeka ine sija wenga kana kosi. Koma mafuna mama kuti ma Protestant akakulinganiza mwanseri sikuli atisazindikire kuti abweretse Sunday akhale patsogolo. Akuti pamene anthu akugona Satana akulinganiza zinthu molimbikira kuti anthu a Mulungu asazachitidwe chani chifundo kapena chani chilungamo munthawi ya Sunday kuti munthawi ya Sunday ikazafika
tikasapita kumabungwe, tikasapita kuti kulikonse tikakasumeko tisakachitidwe chani chifundo kapena chilungamo. Akuti mgwirizano wa Sande ukuyenda muchani mundima kuyenda mwakachetechete. Atsogoleri akupisa kanini ndipo amene akutenga nawo mbali muzimenezi sakudziwa kumene chinthu chichikutani chikulowera. 5 volume 5 ya testimonies. Sakudziwa kumene chikulowera chikuyenda mundima. Abali nalongo zinthu zikubwera tiyembezi zikonzekera papadera. Aone pamene malamulo okakamiza kusunga Sande azidzatsimikizika, malamulo owatsutsa iwo osunga malamulo a Mulungu adzayamba kugwira chani. Ndikuti kuzakhala malamulo otitsutsa ife ndezizakugwira chani ntchito. Taona akuti adzaopsezedwa ndi cha mafaini mwadziwa ukapita paseo akulesi kulipisa drama imeze njani fine. There's an option that is fine. Ndipo ena zamanyira kutani kuponyera mundende, ndipo ena adzapatsidwa maudindo achani apamwamba ndi kulandira mphoto zapadera ndi zina zokomedwetsa kuti awadani awakope achitaye chikhulupiriro chawo. Mwana sana kuiso chilo zilizosiyana ena kwa option that is fine, ena kwa sasa zawajani zima promotion. Tell me what is D4D. Muzi ndrezi jirama. What is those seconds? Kwamba ena zara njana zina jirema. Fasha karimo. Ino. Karimo noso na ndiabu inoso. Karimo na bilo kudaka. Ena fasha sima. Hello? Niseka. Kumanja chilombo, chilombo. Adi magemwe ya kutana nikisegera kuti wadi mangisuwa nani so mutu suba gulazo koma chali chimesho chalera ya kuti. Nzadani. Nzalo la kufana yo njara. Kamera za kuti koma bali mungu no pesa sibuli pasanje kwa ndulambira ro sadana hai. Ni ndulambira nani? Uso ngulasa. Aina shate nje nda bebe. Ana kango nani zira kumanga saba wewe dawa. Hello. Majana la mlido wa mkumbia. Ana kango la kiko saka bwana kwa. Sijui wala usiku bwana. Chukua kununua zina zake. Zinaka kuoneka kwa ndio masomo. Ana mabota Ambaye atatiza. Akuni mamene osunga sabata azapelekedwa makoti kuti akayankhenyani chikhulupiriro chawo akhristu akugwa akhalidi mbetsezi akhristu achani akugwa azagwiritsidwa ntchito ndinda kodi akapaza ndalama akhristu akugwa ndinda azachokera kutiko momuno chipimene mwachino amene amana kulangira cha chirembo gwazimwera wanani wachokera ndio mwera chazalaso chizide chilo ndani ndisarana kulilo kuwanani kuwana mizira azazawacha ndipo obeka umboni wacha mafumu akachekuwanani waukira kuti mafumu asachiukira asaukire asabeka mambo lako zaka zikatiwa amakapa za industrial revolution Zambi komasa kana kwise chiro ndani lisara ari ntawe yosiri kudali imene anthu amulungu adzayitanidwe kuti apereke umboni wawo pamaso pa mafumu apadziko la chani zonse ndikuyengamezi SOP zimwachi ena azaponyedwa mucha mndende chifukwa akukana kuphwanya sabata landa musautso waukulu womaliza wamkangano ndi satana. Musautso womaliza waukulu wamkangano ndi satana ndi National Sunday no matter.
musautso waukulu womaliza wa mkangano ndi Satana, amene ali wokhulupirika kwa Mulungu, adzapeza kuti zodalira zawo zonse za pa dziko, zodalira zawo zingati? Zonse zidzaka koma nthawiyo muno ngati mumaphika mandazi kuti uzipezekana kati ngati mumagwira ntchito ngati mupita ku sukulu kuti tuna kuzagwira ntchito ngati umalima anakosi chilichonse chimene madalira ati zimeonera zizanani zizalulidwa kapena kuti zizachotsedwa. Ndikapesa kuti chifukwa choti akukana kutani kuphwanya lamulo la Mulungu, pomvera maulamuliro apatani apadziko, adzaletsedwa kugula kapena kugulitsa. Chifukwa tikukana kumvera zilizo zimenezo. So Mulungu ine maneno mama wazori Mulungu he's honest, amabonera chilungamo chake, koma amakhala kufunira zabwino. Poti uliya zonse mu moto mental tinali ikonzeke kuzidziwa kale chimene chulali chikubwera. Yesu amadziwa kale. Mumakumbuka pale pamene Yesu anauza kuphunzira la ndi lero Yesu musiwa igala wakati pachika. Amadziwa kale zonse zimene zidakaendera. Wakati funa kulidziwa kale mukakuti at least half down kulolezana nachiyemesha. Mudziwa kale kumuliretsa kugulitsa mamini pasatu wasibweranso zakudya kuliretsa mwakuti apa ngani mene ungarani mungapangira. Koma pe Mulungu simulani simusiya. Sabata lona sitirani sitirisiya. Tikakamina pa Mulungu chifukwa chamakona. So adzatiletsa kugula ndi kutani ndi kugulitsa. Chifukwa choti anthu timakonda cha timakonda ndalama. Yes, ramadzati kolera kuti kokonda makonda. Akuti bungwe la Trilateral Commission yapanga declare 2023 love is the year akuti ndi mwiya wanu kapena chaka chonani of Vista hello Ndondomeka wano yarani iperudikira na ndiitikaya ndende zinazvika manera mama kuti ndende zinadira ana Israel amina ayuda ndaimene Yesu kubado usazindikira zayamba kale koma ndinaona ngati zili kutiko First, let's go to that report where they announced the New World Order in Australia, and all over the world, but Australia's the microcosm, what's being done there is now coming here. Today is the first full day of the New World Order. Today is the first full day of the New World Journey. Akuti nditsiguro and izinze lusiza 2023 lukonesa ni India 2021 nga lithawi tekunamba movi ku Australia anyuza nayo kuti neramba izizi zomapala mama kuti lockdown date lero is the first day of the New World yayapa Klaus Schwab kujanela kale kuti COVID-19 will be great shani. Outdoor gatherings are limited to 2 people. Exercise is allowed but no further than a 10-kilometre radius from your home. Browsing in shops is not permitted. Only 1 person per household may leave to do essential shopping. And from tomorrow, funerals are limited to 10 people. This is a world pandemic. It's a 100-year event. So you can expect that we will have transmission from time to time, and that's just the way it is. We've got to accept that this is the new world order. We've got to accept that this is the new world order. You have to accept that this is the new world order. To be straight with you,
there will be no return to the old normal for the foreseeable future. Silizabweranso ku dziko la kutiko lakale. Mera bwera mu dikalo wa dziko la yani. Your Excellency, Meeting inashida chaka World Government Summit 2022. Muzingo wa dzina lokalo World Government. Deputy government yaja dziko zilabase. Mumwe ndi makambo 666 ulamuliro ngati umodzi iyi ndi summit ya chaka akuita World Government Summit. Demumve kusonana kumangiro. are you ready for a new world order? Mukene amulero mbamba ndano re akwafuza zake la kodi mulirede for the new world order angonena poyera new world order ndondomeko yachani yatsopano yoyendetsera dziko. I think Becky, the problem. Ndiye mu new world order imene ndondomeko imene kuna imene zili katikati Zida zimene azigwiritsa ntchito ndi chiyani chifukwa chimene timene tidziwe msampha wa Satana umene afuna augwiritse ntchito. Chida chachikulu chimene anayuze chimodzi cha zida zazikulu ndicha Satana agwiritsa ntchito ndalama kuti akole kulamba. 1 Timotheo 6 verse 10. Pakuti muzu wachani wazoipa zonse ndiwo chani chikondi chapatalawa chimene ena pochikhumba anasochera nataya chani anambira zina chikhulupiriro nthawi ya Sade chifukwa khumba cha ndipo khumba ndalamazo adzataya chikhulupiriro nazipyoza ndi zowawa zachani zambiri. Miliri 7 mkati muzoona kuna tangaza neje lembaza ndela miliri 7 zopsha. Ezekiel 7:12 Yafika nthawi layandikira tsikulo wogula Satani. The Bible lembaza pokapo za tsikulo layandikira mulungu akuti apapo mene yandikira tsikulo wogula Satani. Muntu odalira kugula awachira zero mungu ndamubera kugula ndikrise chiro chaya mama waje ali mats kanopanga chifukwa ndima dalebe kuti no ngathame nezi zapeza njira ina yopezera zinthu zathu kumalima zakudya zathu tomato wathu anyenzi wathu toshi zathu ngati sizakhala tafika pa independence pa ndekuti Satana azatikolera kutiko kumene kugula da ugula Satani asakutwe chifukwa nthawi yaisoni Satana anatiletse kugula. We have about 600 million smartphones, so yeah, about 600 million smartphones. See, I think if you think what are the tools of the new world? What are the tools of the new world? Akuti muone uze ni Zida za new world move. Everybody should have a digital ID. Hello? Alensakale ni digital ID. Everybody should have a bank account. Alensakale ni bank account. Everybody should have a smartphone. Okay. Alensakale ni jani. Then anything can be done. Everything else is built on that. Then everything can be done. Chiyo si merifune kozo banga. Chiyo si nyamagida waliko. Maziwa ndaliyo na meno. Alensakale ni Zida zimene zizi. We were talking about this before we came onto the panel. The three basic things: a smartphone, a bank account, and a digital ID. Yes. That's where everything. In India, it's been made by the Prime Minister the JAM Trinity. Jandhan, which is the bank account, Aadhaar, the ID, and mobile. Nice. Shouldn't cost that much.
Nothing. Peanuts. We said. Imagine you say that when you say that. Can you see that guy more stay? Yes. More beats on the one go up more. You know, ukamasera makadi nasi nawe. Mtu atakapolenga makadi yake kufungwa basi uone sana nazo hizo. Uone sana age, jambo, vitu joga. Mungu zote kimera. Ya tare. Mungu tena mama zimekuwa ndo zote kimera nani. Mbona muone sasa hivi. Mungu unaona bila kuza ayo ni kwenye wolo. Unaona wewe? Mungu zote kimera nani. Ayo zote unaona yelele. Ti yose jijani ni mambo. Yelele kubanga sana kwa kufanya. So aliyefe akale ni digital China sana kichule. Kwa matupezo ni akuti China so digital. Ni mene ndio health chani. Zoka kamizani zoka. United Nations. Hakuda kupanga plan eja digital ID imene kakale link to jani bank account. Zops. Leo ID yako ikale link to jani inaenda bila kubanki. Ndimafanya kuanzisha mfumo wachi. Ndimapiro kama isabuti bizeta kupanga account yako kwa phone, zito bigize kwa phone. Nenda fika mama ya zora odishalizaje. Nde kana basishwe baramu saine yoyo. Asa kunya ngala sulu wino, nena bajira kitaiza kola roba gazo kasra. Aje mungo saina bajira bala yoyo. Je mu basako so national ID. Nene mtuma kuno ni pena azuka ngala wimuzi. Kokoro bifuse. Amakoloni kanyo yodi nende kuteja leo ID. Ngabona ruza zimene kuna sizani. System. Ngabuza ID ya komanesi ya kila bagi. Deudi ngafire chichi zimene kuna zo sizichitika bego kuomba ID. Kana ngoni aka timwa oli mwanadamu zimene sizani. System. Ngabuleze ID. Anaje kugaida usana kule kumva kuti zizanga zikudali na Mungu akanisa kali ndio wese jani zikale zimots zikale linked zidadala zosezi funa kuletsa na kugula ndikutani kulitsa utogolo akuti vision yao yaza kutogolo ndikuti no digital ID izati la mulile tosefe. Haya ni hali ya ida. Kwa manungu wone sana zitanzo za vita zao za muhimu wanoda. Akuli, wodi economic forum ni jaya Klaus Schwab mkulu jayo ama kama zodi mabenoji. Akuli, WF report admits ikuvomeleza kuti digital ID. Hello? ID mene equals of which Ranchito, it can be used for equals of which Ranchito for surveillance, and execution. Digital ID omwe equals of which Ranchito kuti azidi londa nayo komanso kuti zunza nayo, kulizunza nayo. Aje kani wewe ngababa ngoni nosukuno kuchiro wereka kwamini zinkhazi zake zasitaka. Koma akungoforogoza kuneya wewe ngakuti nkhani ya ID iko zama kusoja atena yake muasale. Fomina ngarali ID ndio kuzina za kaurani. Sasa chengubanga obanda. Kani ya health passport ndio ndimene World Health Organization alonja chaka chomwe chino akuti digital health initiative. Koma kani yake ndio mweyo ya
kuti aliyense akhale ndi chiphaso koma cha zaumoyo, chiphaso cha zaumoyo. That's a great. Actually, anapanga launch kwa 15 June. Yes. June mwezi wa Yes. Okay. Posajira pompa. Ya, na video yake alitokuwa. Apanga launch akuti posajira pompa na 15 June. Kwa makambi zile zao zilani. So, mukumbuke tunanena kumabile uje. Amapanga create vudwe. Kuti abweretse chino chake. The goal now akufuna kuti dziko likhale cashless. Akati cashless abantu zoya opanda ndalama zapepa zogwirira. Nkhani yake ndikuti athe kumapanga control kugula ndi nani kugulitsa. Nde amanga create a crisis chuma chitani chigwe. Hello? Chuma chika solution. Kubwera cha? Atujira yodi ndalama iyi yapepa nayi ndiyo sanayilika. Kena kutivomereza ku Nigeria zinambakana. Lero sana lojeja zimamachira meko wakazi siyanisa. Ku Nigeria zinauza kuti drama kale si pachakuma choko kama drama zenye wangipe mwazo no wanatobika zenye wana usa drama kale ni nayo sikunaisi ukaki tufuna tubase ni zenye wana na pia bidoga kasi yasia drama mali ba expire zikirasoshi kumona wanga zile zote na hizo ndio atambia kasi yasia drama banki ndio drama mu economy nani inasoa kena kwamba wamangalimiti kulino asipisikanchiva ndamba zingati kapa wiki komano chinayo leo tena kuna wamangaikaija kulino mano malipira ndi pepa asingokwitsa chira digital phone drama ya digital ikubera tikambirana abainalo chimene afuna abweretse anthu awawa ndipo chikubwera sichili kutali ndikuonesa mavideo yake kuzipa mungu fati muno afuna abweretse ya central cha ndi drama ya digital ndalama yosagwirika. Hello? Yongo kala mfoni mwako kumango lipilira pachani na mfoni. Hello? Imagine ni nani yokweka. Yodani? Yokweka. Kwika. Masana chile mchaba. Mwakanya. Ila ina nani karaka? Kuisuka hai. ya control. Mwaba zimena nao? Ndiyokweka kuipanga control. Mabena kuti akafuna wii bloga. Jasi ipongi. Nange, nami menedi nayo, bro. Unafuna kurugulia toki kugulia yale. Koma ufuna ndalama yotino ugalopanya malamulo. Wina wanga kuzoka kwa mpira bako na kondo ni ndana sawelegea hapo dina. Ta? Mas kwa phone basa wengo ubea. Message ngabas. Ndamanu nairo na freeze. Na mufuna bila kupaki ya mulawa ule ule mungaba ngeni na ndaya. Mwewe kani? Bas. Mtu sasa sawa nayo. Ugula bana. Central Bank Digital Currency ndi ndalama ya chani ya digital. Koma chimene kusiyana ndalama digital kunoba ilipo. Ilipo koma chimene kusiyana ndi ndalama za digital zimene zili kunobo. Iyi hello akuti ndija central mwanjira ina ikhala yo pangira control ni bomba narubana me kumala ngolori karoti aipeleka ndana hiyo ya reserve ndama yo sindikirika ndijani ndipo ndama yo sindikirika ndipo. I was very privileged. My father was an advisor to Nixon when they came off the gold standard in '71, and so I was brought up with a kind of inside view of how very important
the financial structure is to absolutely everything else. And what we're seeing in the world today, I think, is we're on the brink of a dramatic change where we're about to, and I'll say this boldly, we're about to abandon the traditional system of money and accounting. And introduce a new one. And the new one, the new accounting, is what we call blockchain. It means digital. Hello? It means having an almost perfect record. Oh, Every by the way, even the meeting you made, what government said? I'm going to be at the school, man. I'm going to be at the school. Luka 19, verse 42. Akuti ungakazindikira tsiku ili ine iwenu zikuzamtendere koma tsopano zibisika pamaso pako pakuti masiku azakudzera pakuti masiku azakudzera ndipo adani ako azakuzingira chani linga naza kuzungulira iwe kwete naza kutsekereza konsepo ndizimene akulani akuchita pano muona akuti zungulira akuti zingira linga ndipo adzakupatsula iwe ndi ana ako mwa iwe ndipo sadzasiya mwa iwe mwana wina pa mwana mnzake popeza sunazindikire nyengo ya mayang'aniridwe ako ndizimene akuchita akufuna kuti tiblokeke Take away cash and make everything digital. sorry afuna kuti tizungulidwe tisathe kumagwiritsa chino ndalama ndechifukwa cha pachikondi cha ndalama ambiri tizagwadira fala mwaimva kene mumve zimene anakwezi mayiyu mumve kufuna mumve chilankhulo chimene agwiritse chino. Take away cash and make everything digital, and digital currency is central bank digital currency. Obviously, you have no power whatsoever if they don't like what you're doing. They just shut you down and you're in poverty. Wait a minute, So we know what the consequences are. We know why they want it. So that couldn't happen, right? Well, we may live to see the day. Muliotsa chiro zimene malankhulazo kale zinafika powakwananira kwa amaulula zinthu ambiri. That it does happen, and here's the latest sign that it may happen. The number of banks and ATM machines in this country are in steep decline. Far fewer than there were just a few years ago. In some countries, like Australia, they're going way up high speed. So this is not something that anyone voted on. This is something that they're just doing, whether you like it or not. So you can say we have cash, but if you can't get cash, then do you really have cash? So where's this going? That's the question we want to assess tonight. Yes, and we're going to with Catherine Austin Fitz, who has been monitoring this. She found the Solari report. She's also the Assistant Secretary of Housing and Development, and we're happy to have her. Catherine, thanks for coming on. So I think if you put this up to a vote nationally, most people would say, no, I may not use cash, but I'd like to have cash, because if there's no cash, then I have no control over my life. But it seems like this could be a way to affect the same outcome without a vote. Move it. So Tucker, the one of the bedrocks of freedom is freedom to do financial transactions, including privately, or freedom to do where you want to do and wherever you want to do. And unfortunately, as the financial system has become more and more digital, you see more and more not only invasive surveillance, but more and more controls. You referred to Canada, perfect example. And the reality, as the financial system gets more controlling and more invasive, it's a little bit like bringing up a corral around us. And CBDCs, central bank digital currencies, and vaccine passports or digital IDs are sort of the last shutting of the gate.
what was to start, right? What was CBDC, digital ID, the vaccine passport, Abudi, they are the last shutting of it. Kutseka kwa gate kwa nani? Kumaliza. Kambodia paka zimezozo ageri ya nani? Let's say. Hello? Hapo kazi mzuri hapa kuchalisha. Atakuja kwa maona kuti iziza ngora kwa nini kuti kukale ndarama ya digital ma zipaso za umoyo ma health passport kabla ma vaccine passport ni ma digital ya ID. Ni the last shutting of the journey. Yes. Chitseko kulala pa chitseko. Ndipo ndizona ndi zambiri zimene tinakhala kuti sitinachite izizi zikafika pa full force izalephera kuchani sichita. Hello? Isso na kwa namna manunguza Judas kuja. What thou doest. Do it jani? Quickly, changu. Because akamwamba izizi akwanitano kuti no ati blog tikatito kula zimene kufuna kula. Lenga kufuna kula malata omangira nyumba tiza bizothamira lulani tukanira kugula. Nakuna mumve pamene popo. Maso kundalama ndi msampha waukulu. Msampha waukulu. Eno kuti the time is coming, how we cannot sell at any price. Sizatha kugulitsa patengoli wonse olota chitsitsa kufika mpaka na kuli munthu akozingula wani kwacha. Akuti ifika nthawi yoti sizatha kugulitsa patengoli wonse. The decree will soon go forth. Wasachitapa apeka lamulo loletsa anthu kuta kugula kapena kudani kugulitsa pokapoka akhale ndi mark of the beast. Ayambakale kukhazikitsa zinthu zake izo. New World Order Digital Currency. Global digital currency. Ndalama ingati neno imodzi. Saka limodzi kusala kuti ndeulo sizikuti chiro. Kandi ndamayo ndi yolumikiza ndi platform imodzi. Ndizingobonetsa. IMF, International Monetary Fund. Asana ndoyenje alama mabungwe tambiri mbito maka control zosiyana siyana kuli WHO abanga ne mukala ya zaumo kuli afudu WFP World Food Program kuli oyanga ne anokane yani zachuma kuli IMF working hard on global but the CBDC dauza nganja drama yani Never global, never chokuza yani worldwide so mwabi. Chokuza dziko yani lonse. Ndakuna kulimbika kuti kubwere drama ya digital ya dziko lonse lapansi. Maiva kanyo? Zikubwera. The CBDC, or the Central Bank Digital Currency, is all set to go global thanks to the International Monetary Fund, which is working on a global platform for CBDC transactions. What is that? How the CBDC is a global. IMF wants countries to agree on a common framework for digital currencies for two main reasons here. A common law will help in easy transaction of CBDC. Sorry. Tony wa America. Baja, America dziko limene kale patsogomba kanzambize. Dramatically impact your privacy. Here's what you need to know. The Fed Now is a new payment system that's rolling out in July. Fed Now, the new payment system. Njira yolipira ya yatsopano. That which are Fed Now. Kwa madia wa America siyawo. Kwa mwezi wa July. Then mukirani, ajamani ilu
zimapita either ku America kapena China. Mwenga mawila mea wangu utokuwa hizi tuzimenezezi. There's many that is designed for you to be able to send payments to anyone 24/7. The money would come from your bank, go to the Fed, and then go to your payee, whoever you're trying to send that money to. Now you're probably thinking to yourself, why are they rolling this out? This already exists with Venmo, PayPal, and Cash App. Well, we have seen the federal government hate cash. Okay. They are wanting to get everybody on a digital pay. Digital payment system. Digital. I believe the government hates cash. Cash digital payment system and track it. They want to know who you're sending money to, who's sending you money, to be able to tax it, on top of monitor where you're spending, and remove the power of you having the ability to control all your assets and relying on them to tell you how much money you have by a simple number on a computer screen. Dramatically impact. Zodiac online, right? The news article, traders in Blantyre have welcomed a new payment system. What a new yatsopano. New fourth industrial reform, technology, yatsopano. Now, traders in Blantyre have welcomed a new payment system on the market through a QR code. Kulitsa malonda mu Blantyre alandira ndi manja awiri kasha ndikata katsopano musika kugwiritsa ntchito cha akuyaona video yoonetsa anthu akugulira QR code sinaiki isai umeenda kulia kukiwa hapo ungasonga venda lo anyolo le mulimu hapo musali la kuyo tu sasa tunalo kuyo mungu bila ndio show na ya China kuyo je na kwa zanga zija show ni jia bali na nisha kwa hizi ya China je na bila show kuja je mara ya romani baje msima chego libe ya romani ya Dar es Salaam mlipe kadama kwa hapo ni ndio romani kuzuri bila na urare na kusikana na bo unaona basi baje jani kiu ajani kwa ndio video na kwa sasa kwa hiyo mfano muione kiu hapo mbele mwa ngere ndio Yafika so ile nzomba actually ndio basi mshow mina wao nyao nyao mina ile nzomba yes. Ango denga uta kulikabita ni kuli icheno kuli ango banga suteni swai. Ubasa. Obana so tipika password this one fango nyo. Debas na mara ngofuna yenyeje anana ngo uni kana ngo mungo sekulenya romani hapo yani. Ni ndiye romani hapo yanga nao na kuti alipenda banga mati amati chapa. Ni kama bali option ina yake mfano. Nenda kubina mimi basi. Kungu uni kama ta. Na kungu uni kama mwe umebe umane kulibesera. Majide za ashoku pay money kujabali mwabuti. Basi ndana wanu fusu enter jana amount kuti ngoloitsa amount. Sasa basi ngwa big enter ya tena walibia. Mubishi.
digital. Kalibide yatsopano kalibide yatsopano makakanda kalibide kanyuodoga. Hello Malawi. Today I'm glad to bring you some good news from Standard Bank. Okay, I will let everybody in that paper. We have a charger. And we have a check. Okay, you have Standard Bank has launched a digital platform called Unayo. Unayo is a digital mall or a digital marketplace. Only Standard Bank launch Unayo, right? You can even decide that's your paper, you know. Zino wera mo sanga sabambire. Kasina ngo akundi Unayo, Unayo akundi ndi chichewa chake ndi ulinayo. Di Tanzania kama ni Swahili Unayo. Ndio akundi chichewa ni ulinayo. Hello. Kumatwali uno. Ulinayo cha. Inguzuri kujivumbusira yani wakukhala nacho chilemba kapena zina kapena namba dawo uyo kuzira koma ulinayo opanda hii suta kugula kapena kuna nini kuiza ndika zina kama wanisangalatsa sino kuri ndunena kuti zinawaita zisasirana sino wewe komano ndungonena kuti dziko lonse tikuloyera kunkhani ya digital. Pamene munthu zimene yankuluyo anena kuti iyi ndi digital platform. In fact anena is very digital more msika wachani wa digital katukana kati kuti no kumene no muzingopanga trade mwachani digital kumene dziko lokulani likuloya. That connects nations, shoppers, communities, friends, and other stakeholders within the economy through a wide range of financial solutions. Through Unayo, you can make online payments, you can transfer money, you can pay bills, you can purchase airtime, but more importantly, you can also make any kinds of disbursements. Kuzolipira kutalipira manzi kulipira izi enye mwowe ko papers pale connection inagera na kuti salama kuti akula mafuna kupanga present the world in its most attractive light. Ziko lizoneka lokani lokoma kumachira ndio uziko la maeneo de Yafika hadi nayo hapa ndi nayo mwiko kanye tibira sokolo tibira ku Jamaica In the coming weeks and days I will be making certain announcements regarding the acceleration of Jamaica's intention to become a fully digital society. Nguva kanyo ali Jamaica sanduke fully digital society. Many mbele kabisa kaza la ndo wasema Tabanga kwa sababu confirm kwa Google. Kaza president wa Jamaica ndo wasema. That is a practice.
we are well on our way to this. We have established the national identification. We have established national ID. More than one zero rose, hakuna raisa zikadiani ID. Mukamione mwenyewe ananena mwenyewe. The 3 tools anachule digital ID, bank account, digital smartphone. Yes, ziko mwambini smartphone. So the Finance Minister, Dr. Nigel Clark, recently used Jamaica's new digital currency for the first time in Parliament, live and direct. He used it to pay his barber $500 Jamaican right. Minister Wajika Chilo anaonesa haulipira using drama tijiraba yabo Jamaica. Ucheda wuli jam text. Ni drama tijiraba yabo webu Jamaica. Dada analipia baba ndoona na ngome. Anamulipia $500 Jamaican dollars using the digital channel. Akusengele nare. We want to say katunguwe. Tukubira katogoro. Isabu ndozokazo kone kama drama hii ndima ubi sabu na drama isaka kube. Because kuwenda kubira muda kuliwose. Bebe zoka hata kumanga chifwano, Kwa ni drama ya digi. Koma satana. Abulo ya ujiko. Mwepo. Nigeria. Central Bank of Nigeria. Akufuna abange link. Central Bank digital currency yao abange link ndi digital IT. Kwa Nigeria ilipo kala amecha NIGH. Nigeria reaches 90 million digital ID registrations and have beta. Wale mbetsa ma ID. Yufana nyango malawe? Yufana nare? Zobu. In Nigeria now, your cell phone will be blocked. Hello? I blogger. Arudi beta? So says the Zida. Over the G phone ya we block. First jela bomba mafoni wasichana ndize jani. Boka tilowe mnyuo bijani. Oda Nigerian banks awuna basida deadline yote ateke ma account yangu kwa mandalimo. Ateke ma bank account amene sana banjibe sana mungizibe dia. Yes. Nigeria launches Naira, the drama, as Africa's first young digital currency. Nigeria na mele akisokolea ku Africa wo. Ena roseti zibea gani? Kani megabe? Gitana? Hapa leo Mozambique. Marau. Akulira la? Faija. Mwana mimi basi kuelekea zizo. Muziki kodi ndizoko mazakazo. Zabaya ndizona. Ndizabu ino ndikoendelea changu wakati. The most advanced technology in the world now in Germany. Ena mimba nayo. Nyuono dada na menda roho. Hapa ndia. So 5G anagonwa wa kazigiga. Ndio zile zinafuna za changu kwa hiyo ni internet ya fast kwa mbi. Ndio mtakao unaona masiko seteka kulipira huko zotulira mandasi. Actually video menofa ndiboneze leo digital currency yangu China ama kulia zinungali mandasi basi. Digi wasa tusa ndame yosa. Ungorenga phone wama nasuja ama ngoyimiga kastani kena kale. Pakastani kwa makali bali yani QR yani code. Leo mambo ni kuwalenga mandasi waje. Very ndani wa mandasi. Kukaa liki wa wote. Yoga kwa mandasi waje ngorenga phone yangu ninge balipo.
Pamene pachako kena ku ndori ndalama zako zili pafoni mako kupita kwa ndani kwa venda. Ndifaa kuna magetsi aziyaka nthawi cha ngati tikulipirira ndi foni kulikonse. Ndiye magetsi aziti machina zigwira. Sizigwira tu. Tiri kumabero tsakomono kuti timalize kena kuti katenga kali pang'ono ka ndemangamira ndi mafunso. Mobwereza Ambuye walangiza kuti anthu atenge mabanja awo kuchoka m'manja masite. Hello? Kupita kuti kumalo akutiko akumbali. Apenda mkono maloko za kutaya kwa. Hello? Kamera disidiki yabe? Masio ya. Masio ya. Akuli achoke uwiri Mrs. White. Akuli mobwereza Mulungu walangiza anthu kuti alenge mabanja awo kuchoka m'masite kupita kumalo akutiko kumbali kumene angathe kutani kudzala zinthu zawo chifukwa choti bwanji buto lakuta ndikuta ndikhalaja zimayo ya profeti zimayo buto lijala pano lafika posi naomba ndi blogi na namba zatuzi ndibwino kukhala ndi mawu amo kumbali kumazitsalira zakudya zako posa nadalira goma too much. Hello? Fani kodali ya goma ambiri ngati zigulitse matupi yawo kupereka kwa goma. Kulambira kulandira nawo zosiyana. Tiabe kotsopano kumvera langizo litilo limene lapatsidwa kwa ife mobwereza. Akuti tulukani kumasite kupita kumarural district kumene nyumba sizoyandikana pafupi ndi kumene mukhale omasunga kuzosokoneza za adani ako. Ndizona tikakhala omasunga umene kuti akakwesi mafaji kuti sikanani apa ino kungonyaza kumene kuja. Iyi ndi njira imodzi yogonjetsera mark of the beast. Mudziwa? Hello? Yofaki malo wanu kumbali kuti muzidzala zakudya zako. Njira imodzi yogonjetsera mark of the beast. Muganizire munthu amene akukhala katikati mwa tawuni. Muganizire katikati. Magetsi amene abwera kunyumba kwake olipira. Siyonso? Azafunika digital ID. Ndi drama ya digital. Siyonso? Madzi ilo mnaona kipi cha hivi WhatsApp cha azima yako mnaona akugwisa chiro kadi kuti apezera iwo kupasangala imani wazimai muenda ulira misozi madzi aule uzitenga kadi mnaona amapatika kadi kungo kana nyama yake madzi wambora maritas Demo ganizia zile zozo kande lowa hapa mtuli katikati ulibe mara mbali ndekuti kutunga hivi basi kuri chile chose kufuneka kuti ukhale ndizo zose zilashula zichi kome wewe zile zuzurani sukuzifuna zizatira bwanji mwaone mchifanya langizo hili ndiona ndi nzeru za Mungu kuti akuti tikakhale ona omasuka uzorani uzosokoneza zadame. Asamono ili Introducing the e-Naira. The e-Naira is a Nigerian digital currency issued and regulated by the Central Bank of Nigeria. It has Nigeria anama introduce drama ya jani ya digital which jani zuwera. Pompara. Mukunali? Nebare? Neba. Zimbabwe. To introduce the digital currency.
Sunga kwada kuti maiko sewa anauza ntaiza ndalisa zikuwa digital hani ya when ora traditional buying and selling may soon become obsolete. Kakugulidwe kagulisidwe kale katha posta nani posta chendo kakala kapita akuti without biometric verification ubwino akadikira kale zithunzi mukwera kale ndi kukhala ndi ma-ID kukhala ndi zinthu kumagwizichitalima chala zoterozo pachakopero traffic munaona kopero traffic umongo ina fingerprint ni basi tayo mwisho mwamesera Khaila yemwa kuti eja expire yemwa kuti ndera kuti kakulitsire ndera kukagulidwe kachikalikali kapezeka kuti kapangidwa replace ndi izizi za makonozi kuiza chilo makhadi machani chala zibwera imene new world order Ndondomeka yatsopano akuti welcome to 2030 kumbukira kuti munokumbukira taija makamba za 2025 amakonda zimene ndama zikonda zomaonetsa zomwe zikubwera utsogolo ndezi zindama zikonda kokasi akuti welcome to 2030 I own hello akuti sumzakandira kali konse kuti kani kuti mziki cha uminimine I will have no privacy surveillance mumire kukunika kwina kuli konse kumene upita kumakolona londa kubafa chimodzimodzi imene ine privacy yo siyonse and life has never been done akuti uzakhala moyo wabwino umene uwu mu 2030 leo makupereka zitsanzo akuti welcome to my city or should I say awaja osali chano sabani chabo koma chano say mene new world akuti I don't own anything sindizakandi kene kali kuwase I don't own it hadalimo no I don't own a car I don't have a house I don't own any appliances kaketulo kuka sizanga or any clothes sizangaso one by one all these things they became free. So it ended up not making sense for us to own jani ali pamono zinanga kusonga zani zaule nakanaona ne ngati nyumba si zaule how they're rolling it out. Ne pali chifukwa choti ne ndikhalire zine kuti nyumba ilinda si nyumba si zaule new world. It's a great plan. Ini kani imanga basokuleneja koma sindiyo imanga play koma ndio mwe video how they're rolling it out. It's a great pleasure to be part of the signing ceremony for the deaf. Ndime mane akuti aloncha kanya healthy funa kanya health passport ya digital as well as vanga launch in July. Meeting yake inali imene oyo nofuna umango basali nomboni azonse zimene zikuchitika chaka chatha anthu olemba amalemba zimaoneka ngati zabodza chaka chatha kumene anthu amalemba kodi tiona dziko lopanda ndalama yogwirika kufika 2023 actually si chaka chatha alichi anaimba mja 2020 kodi tiona dziko lopanda ndalama yogwirika kufika 2023 pamuzula kukhala opanda ndalama yogwirika kufika chaka cha 2023 ku America izanazilemba ku 20 kasi 2018 amenewa 18 kalikale amadziwa tulizurani siku wenga prime minister wanyowana Rishi Sunak
akupanga support ndalama yanjani ya digital kumene kwa kusina kidemokrasi UK maiko sina siyana ndumwa kunesa kuti muone kuti zikuchitika maiko otani osiyana dziko lonse lapansi la ambuye atithandize ambuye atithandize chifundo ambuye atithandize tikatere ndiye kuti chapter 2 nangokulawitsana pang'ono koma naona kuti yaya zikachuluka sizijeka koma chachikulu chimene pamene chapter 2 nkhani yaikulu ndiyoti ndalama digital arani yafika ndondomeko yatsopano yoyendetsera dziko yafika ndipo kuti ife tikhale nawo mmene mumu zonse zimene akamba ziyendekera kuzakhala nazo kumachita nazo timazigwiritsa ntchito nokuti sande apapa sande yokudamitsa sangavuteno pamene zizakale zabwera nchifukwa sande oyenjera akuziyamba naye zimene zizi sandeyo asanadani akamafika zikhale chiyonse chijani chili mawo chili ready